Kardom B News 7 than bang nili bapuram senar non birtang ton pen arju ponik tha aronri pen ka chokle mate kang hua tuma phan kang sai pon kenang sot sonsi pini ni phaing kora throk arni phanglok pet northern range ke parlo hatipura pu along sen mohol dar la pen forest asai khi atum chelang pet pen kelang ka khuruk dun pon ateng pen aronre pen sangti ki hum ke thap hum thomatrak kene ponlong la pen karbiang long autonomous council Dr. Tuliram Ronghang Kaningje Atengke Jongsi Sangti Abeha Long Kagos Ave Pen Track Sangti ke Thapon ke Pon ke Neb Dun Long Lo Pulong Te Lak Isi Fine Pinangji Puta Perang ke Thengno Pachini Pon Lasi Sena Mohol Daratum Kachuning Ri ke Lapuhen Lo Karbiang Long Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghang Aphan Jongsi Alangli Tumphan Ingsai Se Pulong Te Monon Pita Me Choklem Bompo Pusi Perang ke Thengno Nang Pachini Dun Lapen Non Birtang Ton Pen Lang ponik tha chắc là gì vănเลยนั่นเลยchắcกันถ้าวันที่วันจะlimunit tado kasi laso mo ne taman ni toy ko ta lang ni asar ni cicak iklo Jela sona ka prek adim ta dolang bulate nang ni tum pen pisi bu bala tum han alon sona arona loge top ki tum pen korbom no han pisi putula si sar phanta nili tum tuning rilo he nili tum mohor da rahim da tuning rilo laso illegal ikle madima bangen nili tum hanang rap tum tha nili tum mohor da det bangen nili tum ta une det lo kasi di sar phan chopolo siam sar phan chopolo tuning rilo he siam sar phan tuning rilo nili tum hanang rap tum det tha nili tum ke klaim bom lo sita nili tum kan nang lang klot pen alang litum kang hu tum ong nak joy ni nili tum ke une de lo ba pini sita nili tum la soang deng ta klaim nang pok lo nili tum dak ke bang mane forest phanglok pe range satum pe nili tum join bang lo nili tum bang ke mohol dara tum lo sita nili tum mohol dara tum bang ke ador long le der lo je illegal mining do o joy ni arni bang ta kachong huwa tum dulo je alang tum ke aki joy pensi pon nili tum long nili tum sms si office ke chibido hadak long penta nili tum handa borjosti pen alang le tum bangai gari pen chipon det ko pakat ko lasana masi nili tum bangai pini bangai join si ke bang lo je kong lok ped arrange long bang lo ya pen ke non alang tum pen hum to magari ke nili tum sport long si net long lo Jela so agari van ke nang tum kupia ke mang dolo nili tum ke mangi la so agari bang ke alang le tum sar siam sar tuliram rohan sar ta pulo dong si illegal long pulo te la bangke sis nang po dampara bangke gari bangke 1 lakh la pen ke sangtia bangke 50,000 ibek nang po si alang le sar bang jelo nili tum sorni meeting dodun long iho malong te 1,50,000 ke council of fine fine revenue dinang alang le tum ke revenue ene pina dim selang le tum pura relo mati mo nang tum bang ke la kan ke mining bang abelang kun sinang tum da ke mining abe pusit pura relo alang le tum bang ke moholdar la ki por ve ka moholdar to man chini malam nili tum chini ne da ko matong e purne la si chini ne der lo join si tum join si ke bang lo na ba Jela sona thak long kan sona tum tek kon long la la son khakha ka dim ke do lang kon si ta pini bang nili tum gari ke leb long ke kom ver lo long ni long thon dam lo bon si ta me agari la tum information long et masih pakat la da ka mesin men utama mate lewar da ke mesin ben si ke thap mesin nang tum kon long mesin da tek kon long lo mesin hum thom do tum so mesin bang ta sis jet nang po si sar tuning rilo la bang ke Jela bos nani tum la so akim me nani tum la kom la pente mesin kom so mo nani tum la department la so mana sis period nani tum nani tum jiko la so mo nani tum forest tum la nasi period pulo nani tum kopi la kopi department la forest atum jong si nili tum department na sor jong si nang sis pipedet pulo te nili tum ta in charge alang li tuliram sar alang li long dam jet ko nili tum nang ta kopi po si nang li ta arni si ko nili tum han nang pudon los alang li nai pudon la mela pulo he alang li pulo jong la apne instruction to frank mohol dar instruction to frank ni tum da illegal do puti tapi pur na illegal do puti tum long tum lo tum join bang lo kapen hok lo
pek tek long lo dakta pom du lo tek long lo tapi na driver dekat lap non mesti jo atau biar gari lok pon lap lap tum lam holder tum ada nangom plan tank pen harap tu kita main tum kipo mungkin pimarul ateng pen bakon pilong pima ti para ateng pen atau tengan teklem pon tu Kila dak Arjun le ala tum mai than pon tum de moholong mate pon tum mati amadin tum ta illegal ke aventi polam lo hai kelang cari la persona itu. kelang cari bom lo ta nonang ko ta teklong le Adalah humpam magari non kene pondong kela nang itu sisi potong. itu lah itu mencatat do itu mencatat lah cipo lah pen hari etiap itu cipo hari tu tim cipo lah pen itu cuma klaim nih atau don pun klaim pun Kita lagi fullback bang nang itu sini marah dah. purwek han cini dan matang klaim nih lah ante lah bang ke tok kilo klaim bang linta lah bang ke Kita dah ke illegal pun nang itu sini pon dak lo ke. illegal lo Illegal tadi.